عمي فهم لا يعقلون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. Wallahi al-azim. Ze habari izo ngizo. Bo fundi narindjo harumwa ye darasa. Ani mwezi soni mna question. Ngizo ukazitse, djamba ngizo ngudjo tapiwa. Upveze upartage video. Subhanallah. Rambe ze ndrongo mbi. Za vavo kati vavo. Pvale mdrume wola ngu summun, bukmun, umyun. Nge hama bubu. Nge hama hafu ye mashishiyo, hafu mashikiyo, hafu matso, hafu roho. Summun, bukmun, umyun. Hafu matso, kasiwona ntrongo zile, kasiwona raha ile, kasiwona ntrongo zile. Bukmun, umyun, hafu mashikiyo, kasuvulikia hata, roho yifu, kasuvulikia hata. Pvala, hawenda lale batsa mamdjo. Na, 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 itsabu mkalibosh. Apvo enda lale ni soja, pvanu na hazi pvanu. Aha. Ye mdru atsodjitire, hadjitire, haufanyila mna kado, hahulu mna kado, apvaya lekeza. Wallahi lazim, kalibosh. Kalibosh yasiyo pvala kalibosh. Yetsoka hama kaono mdru. Wakati hadécourager mdru. Badi upva hamlala nayi. Ye, badi utabisha roho. Eka mdru afanya mna kado na mna surprise. Mdru alekezeze mdru mahe wa halali. Hadja hanerve mdru. Haheza mdru zeneri. Hatsongeza sheshe hitswa congelé. Sha ndiso congelé hamra ndiso djiwona nayi. Badi utabisha roho. Utsitsa motsi hufa. C'est vrai ou c'est pas vrai? Kwele mdru abuza. Kwele utsaba. Handiso décourager mdru. Badi upva hamlala nayi. Ngalo badi upva hamlala mwindji. E ula hapvashiya. Ndoko haupashiya. Haupvahishiya. Omlala ula hapva hasibabu ndawe. Ha, e kutsohenda besho mlala ula hudja yo uso. E kunga pvo madji, hau pvanu we mwenefu. E, pvanu we mwenefu, we kukomelwa ni madji, pvanu we shingo. Eka hamba umlala upvaha nayi, badi upvaha mlala nayi, upvaha mlala mwindji, badi ula haupvashiya wewe, hapva hasibabu nde wawe enda. Badi pvanu mlala ule ka uhudja yo uso, mdrumshe haubusu busu, mlala udja yo uso, e, kapvatsi madji, hau we mwenefu. Pvanu we mwenefu, hau we shingo, ukundja madji, kuna tsonda wahosa. Badi ye nde usilamu. Eka haudjazo mlala ula wo uso, haudjaza oho zifubani no nkanduni. Eh? Udandza angaliye uhundre nkandu nele koti lidja mlala, ula sheri wa halalan tayyiban, mubarakan fih. Ah oui, hayizo wallahi lazim ye unerve, fundi narindjiyo harimwa ye débat, sha ngamdjo nisamihi ba, tsikandza neleze wandru ndrongo zilo très important, uwo nde usilamu hatru, iyo nde dini ya hatru, iyo nde mana pvokawo, Mtrume sallallahu alayhi wa sallama, eka hende voyage, eka Mtrume hende msafara, hende voyage, Mtrume yeka redjeyi ho dahoni, raha yedja pvuwa ndrume. Wo msomo. Bo fuku rambiya ze ndrongo mbili, badi apva mdjoka hamba. Pvanu fundi wetso retarata wo musizo na upvo haringe hwamba. Shibidi upveze udo zamba mwandoni. Yapvo filmu yisa. Yapvo wakati wo mi tsi fundi. Yapvo wakati yo. Yapvo mi tsi fundi wakati wo. Yapvo filmu yisa. Eka chef de bande haulwa yo mwandoni hafu. Yapvo darasa yisa. Eka chef de bande haulwa yo mwandoni. Yapvo filmu yisa. Eka Dharmendra, hawa Salim Sangi, o mwandoni, eka Salim Sangi, haulwa yo mwandoni, yapvo filmu yisa. Eka Jackie Chan, hawa ye ndrini, yapvo yisa. Mana ngapvo ndo kotso pveza tafidjo, bo mdru trende wambe zila ndrongo ri zili ndawo mbili zila handani. Djana bidi zitimu zo nne, yapvo filmu yisa, eka ntso zitimizi djana, yapvo filmu yisa. Apvo filmu yisa, ashe, hayizo yapvo kena tsokiri ntsobeza na mbeze ndrongo mwandoni, mdru trende andisa, hwaneleze darasa, hwaneleza, kati yonge undja zila ndrongo. He, sha ika ntsobeza tsimwambiya nuka, djau, djau, apvo filmu yisa, apvo chef de bande yasa hauloya, apvo ye filmu yisa yisa. Watukufu wa kheri, nganimwambiyoni watukufu, ili ridjo undjiyo harimwa ye thème, apvasa karina uhomo, ndo ukana Mtrume sallallahu alayhi wa sallama, kadja paro henda voyage, kadja paro henda msafara, Mtrume yaredjeyi ho dahoni, direct. Ye utrende nde ho msirini. Hende haswali raka mbili za ushukuriya Mungu, remerciement, hashukura Mungu, hapvuwa ndrume, Mtrume upvuwa mndru. Enda ho ha mdrumshe hangu Aisha. Enda ho ha mdrumshe hangu Ummi Salama. Enda ha mdrumshe wangu fulani. Umwambiye, enda wazunguliye malago yangu uwambiye, Mtrume awaswili. Déjà amdjini pvani, Mtrume atsodja, Mtrume ngudjo hudja ho dahoni tsi hale yapvo. Za barindi, iyo Mtrume akaurisomesa. Pourquoi? Mtrume sallam harimwa hadisi tsena hamba ndrini, mndru kadofanyiliya surprise e mdrumshe waho ho dahoni we mdjiliya ghafla. Mndru mdjuliza katsa mamdjo. Mndru kadomfanyiliya surprise pvo masihu. Hwamba ngondo voyage, halafu urudi uredjeyi, mndru kapveza djivuriza direct ho dahoni. Mndru pvwa mndru. Sababu pvale msafara wa Paris ula tsimenye ntsuhenda tsa mamdjo. Ehe, mndru pvwa mndru, apvasa inu nganyina telefoni. Wakati iyo kapvadjaka telefoni, Mtrume upvwa mndru hende ambiye ho dahoni. Apvasa inu ngawe na telefoni. Tsopare mdru, boshe, pvala tsamba ngamwendo liyo tsi menyo msafara tsama mdjo, yo nde usilamu. Pourquoi ? Apvo deux choses. Ya handani, ye mdrumshe waho atsidjoka na doute. Hado fikiri pvala kutsumu amini. Pvala ngo fikiri, ngu hutrompe. Eka ngodo mfanyila surprise hodjo dahoni kutsumlaha ho dahoni, pvale mdrumshe yo ufikiri uka, beso yo ngufikiri pvanu ngamdo mtrompe. Beso ngudo fikira mdo laza mdru pvanu, mwanamshe yo ufikiri nayi haraka. Mwanamshe yo ufikiri nayi haraka. Wallahi lazim. Shetwani, ye handza trouble wanawashe wado fikiri nayi. Shetwani. Halafu mwanamshe ngena courage ngwandzo yatsifikiri nayi, pvaho utsimwendjezize. Utsimsaidiye yafikiri nayi. Hayizo mdru kado mfanyile mdrumshe waho surprise. Eka hamba, apvo ngamna lale Paris. 11 heures za masihu, hudjivuriza ho dahoni. 2 heures, 1 heure, hudjivuriza. Ye mdrumshe kudjo fikiri. Eba nuko djamba ngolalo Paris. Asho msafara umenye. Halafu yo kudjo upara mdru ambiye mdru kayindrini. Bese pvanu hufikiri ngamlazo mdru pvanu. C'est vrai ou c'est pas vrai ? Kweli undrabo, ye djamba kweli ngudjo tapara mwe. Ka shetwani, ye handza trouble mwanamshe. Tsido mfanya surprise, ka ngodjo dahoni, mdjulize, ambe mtsa mdjo. Mdru anga wena messager. Piya djulize mdrumshe waho. Yawe mdrumshe ngudjiprépare ya ulahiki. Ngudjiprépare dje ? Haka upiha, peut-être. Haka pva nguo za nkudi, haka upiha ho mshe ho pani. Peut-être, handri ha halala siuha. Peut-être, haka djile ngodjo mdru ngo dahoni nge simple, simple. Peut-être, hatsodjira ntsi basi, pvo yalo dahoni. Peut-être, hatsodjira ntso salo basi, halala nguvu mmo. Peut-être, haka ufu zahaho, au yafuwe ze nguo zahahe, ngodjo ngo dahoni adjira ntsi, basi eka hadjuka mdrume wahe ngudjo, katso ngudjo hadjilekeze. Allahu akbar. Nombe takbir, takbir. Wakati mdrumshe asadjuka, mdrume wangu atsodja après ya 30 minutes, atsodja après ya 40 minutes, na mwishiya rudjo mwambiya ni ze ndrongo mbili bo watukufu wasa djwandisa. Yapvo hasa hadjuwa, kango udjo, pvahadju hadjilekeze. Yadjilekeze yarentsi ho fuwa. Piya hata ho fuwa, nge bidi yarentsi ho fuwa. Eka ishe ke mdrume ngudjo, yapvo hayina hazi uyifanya ho dahoni annule. Yombo annulation. Yo farudhi, yo farudhi urentsi. Eka hushe mdrume waho ngudjo, hayina hazi ufanya ho dahoni. Obligatoire uyirentsi. U accueillir mdrume waho, yakentsi, umuhali wende wafanye ze hazi zahaho. Yo nde usilamu. Ziye. Ukari mwa telefoni ngoziyo. Ukahangalia tele ngoziyo. Ukahangalia tsinda hubi ngoziyo ze ndrongo zaho piya. Hata ho piya, hata ho piya. Ngozi imwe fuba. Ayesha ula djo menyeha, ye tsopvunguza mbapvi wo mdro, namna pvoko kapvana uka problème. Tsopvunguza mbapvi wo mdro, ze ndrongo tsikane problème. Hayina ndrongo ulo nizo obligatoire. Iyo tsi sunna, iyo fardhi. Bo fundi wambe uka iyo fardhi, fardhi, fardhi. Eka ndjafanya, ngohundro madhambi. Astaghfirullah. Rene mra ndraru, nne ntsanu, nne astaghfirullah. Astaghfirullah. Nyi ndo zifanya, nyi kamzifanya wendji. Piya ngapvo waka uzifanya ndjahara. Pvwa watru uzifanya sha, owendji kwadjaka udjuwa. Owendji watru udjuwa, wendji kwako udjuwa, amiswiri. Yatsuka udjuwa ngudjo tapara mdji bofu mdjaka udjuwa. Mi tsifikiri ke katsi mdru mengi ne lakile haye, ngamo santsi mkantsi, ngampiho, habu mlango chéri, ça va, bisous, bisous, chéri. Tsifikiri kabala zisa. No, owendji kwadjaka udjuwa. Ilo dhambi. Ilo dhambi, ilo dhambi. Heni se mdrume yadjao, ngiyo obligatoire. Eka ngawe ho dahoni. Akutso dahoni, eka ngawe ho dahoni. Uziye ze hazi ulo nizo piya. Yeka tsi pvahari mwana. Bale mwenda pvo mlango dju. Sho mwana msoledziwa, lazima umbaliye. Uya mtiti uhenda pvo mlango dju. Hayina ndrongo ulo nizo, lazima uziye kwe mdrume waho. Wo ndo usilamu. Iyo nde dini. Iyo nde dini ya usilamu, ya rabe ze ndrongo izo. Izo, yapvo bo watukufu, astaghfirullah, ngazo mwambe, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Haukana owanashe walweza mazinu, c'est pas tout, mais beaucoup de femmes, c'est rare. Iyo be sentsu djuwa ngamdjo parisa wangapvi pourcentage. Na mtsodji corriger wanyi ni wanawashe. Owanawashe wazifanya wako accueillir mdrume wahe, mdru aziya zendedje, mashallah, chéri, yeni ngondzo mdrumshe, attention, kentsi kan, ngondzo ngo, relax, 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 ho salon mbapvi titi, relax. Nunike mna chai uno randzi, relax. Ye mdrumshe apve zenda fanya mna chai, hamtria harimwe micro-ondes, ham micro-ondes, hamtria harimwe chauffage, ham chauffe, habala djanike mdrume hamne mna chai wala, mashallah, mashallah. Yani, engo wanga, owandru wafanyao izo ngo wanga, namnike pourcentage. 50% ndo wazifanyao, 40%, 80%, 80, namnike pourcentage. Bo fundi beza urambiye ze ndrongo mbili, ngamdjo wambiya na pvasa ngaridjo wandisa, sha mwandzo mnike pourcentage. O wanawashe wafanyao ze ndrongo izo. Wako wahakeyi mdrume wamrenge na fidjo, epvo kwa mdrume hata djondjo dahoni ze hamu zo tsolawa. Ze hamu yakanazo zilawa. Hadiwaza ze problème zahe grève yahe ze train. Surtout ze ntsu zinu, oh, grève inu ketsufanya mzaha. Surtout, e grève inu ketsufanya bêtise. Zinu yahe ze train ne ze métro. Ouh, mdru kutsuenda himi pvo la gare mdru hatabiha. Mdru ngutso souffre, surtout. Izo mdru hadiwaza ze tabu zahe ze métro, hadiwaza ze tabu za urumwa nayi, pvala mdru haka urumwa nayi mwa restaurant, mdru haka urumwa nayi harimwa leteli, mdru haka urumwa nayi yepveya. Sha mdru ngudiwazo, wallahi. Pvala mdru harongozwa nayi hazini, mdru haka harimwa le duka, la mdru hadjusa no kaza, basi mdru ngutsodiwaza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, harambiyo harimwa Qur'ani, hamba ndrini, ومن آياته. Na mwisho aya ndro, ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Ya Allah, ishe aya uyo, bo fundi tafsiri aya udjondjo harimwa ze ndrongo mbili ufanye haraka, ndja haraya. Mwenyezi Mungu hamba, ومن آياته, oharimwa ze aya za Mungu, oharimwa ze miujuza za Mungu, oharimwa ze miracle za Mungu, أن خلق لكم, hamumbiyani, من أنفسكم أزواجا, haumbu wandruwashe, hawaumbula wananyasi, ulawana na mbaba hatru Adamu, mdzadze hatru Hawa haumbwa. من أنفسكم أزواجا. Mwenyezi Mungu haumbu wanawashe ulawana nasi wanaume. Ehe, Mwenyezi Mungu hamba ndrini, لتسكنوا إليها. Ili uke tranquille ohahe. لتسكنوا. Ishiya, لتسكنوا. Verset, ishe aya. Redjeye aya ushiye, Mwenyezi Mungu, لتسكنوا, ili wende wake tranquillité, إليها, ohahe. Haina hamu wakanazo eka humono, uke tranquillité pour oublier tous les soucis. Eka hudeziwa harimwa e bisi, hata udjo uone mdrumshe, tranquillité. Mwenyezi Mungu hamba, لتسكنوا. Huka pvondze, basi hata udjo hudja, hudiwaza ze hazi waka urumwa, hudiwaza ze tabu, hudiwazo wahudeya, hudiwazo ware. Yo nde mana Mwenyezi Mungu yaka urumbiyo wandruwashe wanu. Ili, hauka mwanamme roho wakati yotsorendwa na ya découragé, ha wakati adeziwa, wakati tsijeje, wakati atabiha, wakati, halafu ili, لتسكنوا إليها. Ili wende wake tranquille ohahe, udiwaze, udiwaze, uke harimwa furaha na raha. وجعل بينكم مودة ورحمة. Mwenyezi Mungu hadjaanli baina hanyu pvwakaye mahaba, na irumbi, na uvwerehana, na hwandzana, na usiki, مودة ورحمة. Pvwakaye mahaba, na hwandzana, na uvwerehana. Yo nde namna. Izo nde mwezana question namdjibu vérité, nambe ze kweli. Il faut dire la vérité là. Il faut dire la vérité. Il faut dire la vérité, bo watukufu. Basi ntsu zinu samdji ya nvua, wandru wasa ndiso libwa ze ntsu zinu, apvo inshallah rangu maudu, ngaridjo ndiso hundra kodi, mana ngapvo hazi za misihiri zandzao zifanyiwa Moroni, no midjini iho, zandzo zifanyiwa ho midjini iho, yapvo randzi maudu ngandzo ze kodi zidje, ndjaka humtabishani ze ntsu zinu, uka wandru kwadjaka walipvwa, sha rangu djana, wandru ndiso libwa, rangu djana, wandru ndiso libwa, yapvo namtowe mbapvi harimwa ze mali Mngu yamnikani, rifanye ze swadaka, za usaidiye misihiri iyo, inshallah taala. Watukufu, ngani muzisoni, e pourcentage wanga. E pourcentage wanga, pourcentage wanga, owazifanyao, owazifanyao, mdru halaike mdrumme, hamrongoze mdrumme hadiwaza ze hamu ne ze soucis ne fidjo, weni ngudona halata djuka wone mdrumshe wahe, j'ai hâte de te voir, mdrumme ngudamba, j'ai hâte de te voir, hata djo mwona mdrumme hadiwaza ze hamu, ha oublié ze soucis, il a oublié, il a tout, tout, tout. C'est combien de femmes qui fait ça ? Namwambiye ze kweli, faut dire la vérité. Combien de femmes ? 100%, 80, 60, au wanga. E mana ngapvo ikao bo fundi pveza wendeleye, il faut dire la vérité. E mana ngapvo wakao contraire. Litaskunu iyo ngiyo à l'envers. Pvwa watru ngiyo à l'envers, à l'envers. Ila uka ili mdru yende, yatuliye, sha, ngapvo wanawashe pvokao kutsenda watuliye. Ngowendo walatsiziwe kaseti. Non, il faut sérieux là. Non. Pvwa wanawashe, c'est pas tout, mais ngapvo wanawashe, ikao, eka ngwendo wawone, wamwone, e mdrumshe, Eka ngondo mwone, kutsenda wamwone uke tranquille she hitswa, au tranquilliser. Ngondo wamwone ulatsiziwe cassette. Ngondo wamwone ulatsiziwe CD. Ngondo wamwone ulatsiziwa ye CD. Ngondo wamwone ulatsiziwe cassette ne CD. Hata ngapvo wanaume pvoka, eka ngondo malahoni hawo, waupara le shahada, watawaza, wastaghfiru nkado djana, wasomo Ayatul Kursiyu nkado mbili, wasomo Qul a'udhu bi rabbil falaq nkado ndraru, wasomo na Qul a'udhu bi rabbin nasi quatre fois. Mndru haridari ze uradi, hadjipva hezi ungo, hare bismillah tawakkaltu ala Allah. Pvala nge hama ngondo harimwa guerre mondiale. Hauka ngondo harimwa guerre mondiale. Pvo watru pvoka eka ngondo malahoni hawo, ngondo wawono wandru washe hawo, wo uka hama pvala ngwendao harimwa guerre mondiale. Déjà wasa wandisa ye roho, ba, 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 ya Allah, astaghfirullah. Déjà ze roho zandiso, buru, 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 buru. Hama madji ya roho rawo, buru, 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 ya Allah. Eza djiri ndri, ila aya kayitsi, ila aya kayitso, katsi, ukari mndru mshe ngondo litaskunu, ile nde yatulie, ngiyo à l'envers. Katsenda atulie, ngwendo yalatsiziwe cassette. Hauka tadjo henda, amba yalahikiwa ndrobo fundi, yarengwa yahantsiwa, oyi ngenda hunu uhantsiwa. Habe mndru mshe arenge mbadji yadja mnike na muzise ka ngwandzo chai hauji, oyi katsi hunu fundi, besa oyi katsi à la mode. Hamba yamnike chai, hamba yamuhentsi ho salo randzi, hamba yamrededje, hamba yadjilekeze ka ngondo yamrenge, yadjilekeze. Weshe mndru yadja yapveza djuha shandje le gauni yarenge mna gauni mwe malekeze. Bofu, hamba leke gauni djema pvaye, yapveza arenge mna maquillage yadjilekeza, weshe mndru yadja wona djime. Bofu, pvanu kutsi à la mode. Bofu, ngapvo walio contraire, ngapvo walio à l'envers. Bo fundi, kwela undra, mwenye mdjona baka ngizo. C'est vrai, c'est pas vrai. Subhanallah, ili ridjo ndjari mwa ze ndrongo mbili apvasa. Maintenant, on va entrer dans les deux choses. Ngaridjo ndjari mwa ze ndrongo mbili. Sha, ngapvo ze habari izo, lazima rizambe. Ridjo ndjari mwa ze ndrongo mbili. Ngapvo konga wa la mode, ndro dji bo fundi. Bo mndru ngu osele bo mlango djungwa ndiso deziwa direct. Mndru handisa, itsi mdza mkutsola zwa na mdzadze wahe, ngapvo mbilwa wombwa ya madzi, ngapvo mbilwa purunku la madzi, ngapvo mbilwa ukayi hata tsi djindjini ne madzi yaho ya udje udo kantse udo twa zibwi. Pvanu besho hadwandza yende yatsahe mba hindru yale ngutsonevewa, utsodeziwa, Latwif. Mndru hamerzewa rendedje, atadjo shile mlango dju pvala hasakazwa discours. Ndo pvala nge hama ngondo université, pvala ngasi maintenant. Sha mtsunga mina ndrongo ka wallahi, c'est vrai, kaizo kweli ngamdjona bali hende, c'est vrai. Ka ngu hama ngondo ha juge, pvala ngu hama ngondo ha juge, ngapvo wanawashe wako hambwa jugiste. Hein? Femme jugiste. Jugiste, wada mwedje tsena. Juge, jugiste, yes. Femme jugiste, yes. Wanawashe wadjirenda ma juge, ma juge. Yahambwa mdrumshe jugiste. Juge. Mdrumshe juge, yes. Femme juge, yes. Waungwa wa malahoni, ngwao kwa watsi naweze kweli, faut dire la vérité. Juge, yes, oui. Vwa wanawashe wahirwa femme juge, yes. Juge, yes. Wo hasa pvale mdrume ngwendo, pvala nge hama ngondo mahakama, pvala hama ngondo ho tribunal, pvala ngondo ho tribunal, pvala déjà masuala ya poa mpazi, ya pangwa ho dahoni hula, bo fundi pveza undjari ngaridjo ndja pvasa, pvala masuala ya mlinda ho dahoni hula, yadjo shinda yasomese mndru ulo université. Yadjo shinda mndru ulo université, kadjadjo shinda répondre. Ye ma question ya mlinda wo, yadjo shinda mndru ho la justice no mahakama, kadjadjo shinda répondre. Ye masuala yadjo kenda uzisiwa, yala masuala yandzao yarenge avocat. Yala ngandzo yarenge mavocat wararu na mavocat wane, wamsaidiye, hata yadjo kushinda yatwaliye, hauke mndru mshe wahe ye hamba jugiste, jugiation. Pvala sa préparer ma question ngu mlindo, hata djo waswili bo mlango dju kadja wahiya vumwa, epvanu ukanda pvi hata wa retard hudjo dahoni, ukanda hupvi hata wa retard, epvanu upviri nda hupvi tsena, itsike hawara ola, pvala hauka iho, itsike pvala hawara ola, pvala hata rakudja reposer she hitswa, rakudja vumwa, raha kudja vumwa le bis, rakudja vumwa le bis wa pashia, raha we makoshi ye mindru ya relax. Raha kudja relax ye mindru, déjà hwandisa uzisiwa jugement, hama ngawe ho tribunal, hama ngawe ho la justice. Ye mana wa retard za bari ndrini, ngapvo mwanamshe tsuwe pvala tsiku pviro hahe, mdzadze waho hakapara pvanu, e namna rongowa, hatsoni pvwa manani handeya, e mwanamshe waho haniono harimwa bisi, e namna nrongoza ne madharau yanifanyia. Ya Latwif, bule mndru mmaho a relax, bule mndru mmaho a relax, bule mndru mmaho a repose, bule mndru mmaho ya kentsi, bule mndru mmaho alemba hindru, bule mndru mmaho anemba madji, bule mndru mmaho ya repose. Pvala no, e masuala yandisa, mwanamshe waho ola ntsumwelewe namna yahe, ta, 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 mramba ti, bebe, mramba ti ni bonne sœur, tsidji mramba bonne sœur, ta bonne sœur, je sais pas là, ta bonne sœur, il m'a regardé dans le bus, ta bonne sœur, il m'a parlé, je sais pas, ta bonne sœur là, tsidji ndopvi ta bonne sœur, namna nangalia, hanangalia timare, madhara.